Tongribo Tong Thai Kwrwi Thansa Manyani Tong Thai Tongribo Tong Thai Kwrwi Thansa Manyani Hayu Muru Muru Jora Shaksh Lai Furu Hayu Muru Muru Jora Shaksh Lai Furu Ajay Khabo Shongo Nang Manishulu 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 Kifilka Nai Shindoma Shantini Kakamani Kwrwi Bumong Kwrwi Tong Gedong Gedong Nukhungno Kwrwi Bumong Kwrwi Tong Gedong Gedong Hodano Thum Shaloi Da Phano Manglioi Baina wo sung phai shok paijak sung thaimano tini sini Bubagra Sri Sri Product Kishore Manikyo sin Bubagra ni birthday Achaima ni sal tini bai bo 44 years ungnai go bini special je occasion no sini sengkra krokno bo mia ni simno je koi khabo je tini bini birthday special dewo kebo cake rok rawi celebrate khaya kare je rang puisa je sung tongjamani chukjamani abo rokno sini chukya poribar rokno thangi chubanani jerai rok baksa pora lekha khai tongnai education khai tongnai borokno khata kolom pairinani kabangma jagao nok kabai rok ungtongo abrokno repair khairanani oba hairok kha bo sunu miya koimani bisingo sungtino jaga baila kami wo phai sok baikya blage sung khatong ka haisi sini bai bini nok wati rok klai tongmani nukhungro khamiangi tongmani bini aro thunani tongnani moto kuno obostha se inglia oba haijaro sungtino jaga phai jotto sini sengkrak rokno YTF ni sengkrak rokno tubui sung o jaga tabuk sung nok tangi tongo tin nok sung tangi denan hini phailejak je chukti sung abo tongmani no tanglainani bage hayo gai thasingo sung abo saibo thangka je bini agini nogo tongnani moto kuno poribesh kari khani bage sing taboro tangi tonglayo tai bisi naglak tei 1.5 hour rok bising no sini o je nok tanglaimani pai thanai oba haikeno dal bidal jagao sung tini phungni simino khlai tongo nini mande hai jaga rogo kabangma school rogo thangi sung khata kolom rok ri haikya oba haikeno sung mande hospital rogo thangibo je boro rok patients rok no sung fruits rok rubui borok no khaka hambai ke sung Bubagra ni birthday no tini celebrate khai tongo tini o jaga phaisok paijak sini sengkrak ni sini secretary sini George Supini botongo oba haikeno sini mande block ke vice president sini takuk birmohon oba haiki vice president sini takuk Asis sini cashier sini Tipra Motha ni secretary takuk Pritom borno bang blai blai ke hambai marwo Bubagra ni je Achaima Salo hakni joto kisu samuno yakari borok tini kolom dikhiklai sak thare Bubagra ni birthday no sung kaisa gathar bai ke sung palainani bagi tini o jaga sung chubanani bagi haimamani bagi tini ni o salo je khaijama kahai tinang o samuno tai khaipina kono yakrina hajago Bubagra ni the leadership by sung protidin every day no sung oba hai khlai tongo salsa bat koraya je jago sung khanaka chugya je jago sung khanaka samung sini youth ni khlai jaknai tongo a jaga ro kintu sung rest khaya kare bathagya kare nogo asuk tongya kare jaga jaga wono thangi sung samung khlai tongo buskang ni Salo Tipra Motha ni je Bubagra ni leadership by Bubagra ni hamsa kung by taibo sara Tripura sung oba haike kotor samung taibo tangjak nai oba haike no jaga jaga wo je boro rok ni chukyangi tongma rok ni poribar rok no sung day to day life sung connect khaye boro bai help khainani bagi sung chaitok lai tongai tini sini ha Bubagra eba Tipra Motha ni chairman Bubagra project bikom Kishore Manik ni Achaima sal 4 July o Achaima sal no rogoi sini o 2 nong Mohanpur assembly constituency eba ADC ke Bujjong Rwkha nagar
আমচাইনি বিভিন্ন জায়গাও ফুং 8টাनिसिमि বিভিন্ন প্রোগ্রাম খাইকেছেন যেমন ফুংनिसिमि স্কুল थाङि খাতা কলম বাখা চকলেট বাখা সিরাইরंनो কেক চারখা তে বিভিন্ন রকম খাইকে আঙ্কা করি নুখুনি লুকুরंनो হেল্প খাইকে সাহায্য খাইকে ফাইনান্সিয়াল হেল্প খাইকে তে হসপিটালরबो মিষ্টি প্যাকেট বা যে কোনো রুটি বা থালিগ্রক বাগলাইকে আঙ্কা তাই তাবুক जों फुंनिसिमि सिनि युथ ब्लक और सिनि ब्लक प्रेसिडेंट दं दीपक देवबर्मा सिनि YTF नि प्रेसिडेंट ब्लक प्रेसिडेंट दं प्रशांत देवबर्मा सिनि डिस्ट्रिक्ट नि वाइस प्रेसिडेंट दं दान्तु देवबर्मा ताई एमदिकेना सिनि गुजों वाखिना हरेबो दुइनो मोहनपुरनि वारियर्स रक आदं रंनि कलम तुइ खिक्लाई तिनि सालचालनि सालो तंद्रब नक तांगि रेका सेम देवबर्मा हनै सें देवबर्मा हनै अ बायने आमसाय बायने अबिचरन गानाव काइसन नक सिं तांग रंनि तावगमो तिनि आसक पाइले खना फिनिशिंग नै तला फ्लोर रक अग्र खाइ जे ताव तंद्रब खाइ नक खाइके आगामी दिनाव जुदि गभर्नमेन्ट कुनु स्कीम नि बिसिंदि जुदि थाइके बंनो सिं कुइला नक दने ओके ता एमदिके न सारातिबो तिनि सिं YTF TWF Tipra Mothani Bubagrani or Achaima salno regi eba umno Thansani sal hanibo palijak tongo tini simia haine bosor rogobo te agami bosor rogobo omno Thansani sal hani sing pali thanai Bubagra asuk je sini bayo kolom ti khiklai je bo rang nijini rang khiklai nijini rang khorcha khai sin Tipra sodofon bai je choba khaite moi ber tilani choba omo bono sing jottono Tipra sodoforo khanchake egloge fan krake bono ukluki fan rui kuplaima khaine buskang salo omno tini bina Achaima salo sing omno Thansa de hini rupali ne buskang salsumi othe amsin